Unsa naman kadira koy? Dako mong kay kag problema. Na, di pa gid mo tingog pangutanon. Mura pug kag makatabang kas kung problema. Unsaon ako pagtabang sa problema ug di ka mosulti sa kuwag unsa? Kanang wala mo gyud makasulbad sa kung problema, Dams. Ay pag-anak koy, walay problema nga di masulbad. Tanan problema nay solusyon. Nay PC dito. Nya, unsa man ako ng PC nimo? Makasulbad rin sa problema nako. Sulbad kay koy paghikog ug di na makaya. Dok-dokon nung takaning dulaan ni noon. Unsa man makatabang kas kuaw dili. Magatabang uy. Konsultihan ko nimo kung unsa imong problema. Kanang Dams. Pol mo kwarta diya bi. Unsa man imong kwarta ko himsog ng lawas. Makakaon magag tulo ka beses sa kadlaw. Nga unsa man imong kwarta? Magbuot man ka sa kuha. Lain pog di ka magbuot nga sa kuha man ka nangagtabang. Aw mo gani. Pero masug kwarta diya bi. Unsaon na nimong kwarta no? Ngano problemado mo kay kag kwarta? Nang nalang ko importante palitonon ko. Sino pa laman ang kwarta bi? Pila man imong hiramon koy? Mga 2,000 ra gud Dams kay pabuot og dalan sa balay ba. Dalan? Dalan sa? Dalan gud. Papabuot og dalan sa balay ba kay aron makadagan-dagan na ni siya. Sila maglisod og pahiram si Mog na ko 2,000. Ano man? Ako pa man ibabayad, pabutangan og subo, pahiton ko pa ni Dario. Binuang wala yung mga ay. Ay salamat, naras damulag Dario. Dugay na kini kong utang ba? Wa gyud ko gisingil. Bayaran di kabi. Kinahanglan ako si babae ko kay gikan bisa ko lulong. Bisa man yung lulong. Si Fabio. Fabio? Binuang malunong Fabio. Sama ka jeep nagpa mga kwarta. Bayan ako na. Dugay ka maningil. Noon sa naman ka jeep paabot ba karon sa ko maningil di kay mo nauna kag bayad. Na naman kay kwarta Dams, pila man ako ani. Sama ka jeep uy wala jud klaro usahay ba. Dugay na kay na akong utang si Madams. Sige kung paabot si mo sa balay nga. Karon sa ka mo adto wa gyud bisag anino nimo. Alangan kasi kira maningila nga perting layo sa inyo ha. Pero isa, ano naabot mga drin sa may kisakyan nimo ang kalayo man ato. Kisakyan? Aw. Piki ba na sa sakyanan dra. Mula ka sa ko kay init ta kayo. Sakyanan nakita ang sakyanan di akoy. Ambot asa yung sakinan dia? May sakyanan dra. Koy, Dams, ato sa ko. Nabuang na maguro ni si Jib koy. Buga ni no. Unsa ka na siya? Lala mo kay ni Pete ng bata ah. Duda na ko ani kan anay sila ha ba. Murag lain na giniiha koy. Na. Wala na si Koy, gidala ko yung kwarta. Taro kay magabuot siya dalan sila. Nya wala po koy laing kwarta, wala koy pambayad ng espada.